Parçamızın üzerindeki küçük deliğin adedini çoğaltma menüsünden çizim ile çoğaltma komutunu kullanarak artıralım. Öncelikle bir çizim oluşturmamız gerekiyor. Parçanın üzerine bir kez tıklayarak üzerine bir taslak açıyorum. Ve çizgi komutuyla dairenin merkezinden geçen yatay bir çizgi ve yine dairenin merkezinden geçen dikey bir çizgi ekliyorum. Çizginin ucunu bırakmak için boşlukta shift tıklıyorum ve sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Şimdi bu çizgileri artıralım. Çizgileri artırmak için objeleri ötele komutuna giriyorum. İlk olarak 35 mm değerine girelim. Buradaki çizgiyi seçip 35 mm altına gelmesi için alt kısmına bir kez tıklıyorum. Komuta tekrar giriyorum ve yine 35 mm'lik bir öteleme işlemi tanımlıyorum. Şimdi dikey çizgiyi artıralım. Objeleri ötele komutuna tekrar girerek değeri 40 mm olarak düzenliyorum. Dikey çizgiyi seçip ilgili tarafı işaretliyorum. Aynı komuta tekrar girerek yine bu çizgiyi sağ tarafa doğru çoğaltıyorum. Şimdi ise bu iki çizgiyi sağ tarafa aynalamak istiyorum. Objelere aynalı komutuna girerek aynalanacak objeler kısmında bu iki parçayı seçiyorum. Etrafında aynalı seçimi için ise ortadaki çizgiyi seçiyorum ve pencereyi onaylıyorum. Şimdi çerçeve olacak şekilde kesişen çizgilerin kesişim noktalarına birer nokta ekleyelim. Nokta komutuna girerek kesişimlerin üzerine bir kez tıklıyorum. Buradaki kesişime tıklıyorum. Buraya yaklaşarak seçeceğim. Tekrar uzaklaşıyorum. Alttaki yer için yine yaklaşarak seçim yapacağım. Buradaki çizginin orta noktasını tutmaması için. Ve yine uzaklaşarak diğer kesişim noktalarını işaretliyorum. Ve şuradan da noktamızı seçelim. Noktaları ekleme işlemi bittikten sonra sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum ve taslağı onaylıyorum. Artık taslağımız hazır. Şimdi çoğaltma menüsünden çizim ile çoğaltma komutuna girelim. Bu çoğaltma işleminde buradaki çizimi takip etmesini istiyorum. Çoğaltılacak unsurlar içinde küçük deliği belirtiyorum. Ve komutu onaylayalım. Böylece çizim içinde verdiğimiz noktalara göre bir çoğaltma işlemi tanımlamış olduk. Çizimi gizleyerek işlemi tamamlıyorum.